Hola, ¿qué tal mi gente? Bienvenidos a su canal. Hoy le voy a enseñar a cómo aumentar los seguidores para su página de Facebook. Ya estuve investigando hasta que encontré la verdadera solución. Bueno, lo primero que tenemos que hacer es entrar a nuestra página de Facebook. Vamos a entrar primero a Facebook, ustedes saben. Ok, una vez que estemos dentro de Facebook, nos vamos a dirigir hacia nuestra página. Ok, yo voy a entrar ahora a una página, a mi página que se llama Memes Don Capo. Bueno, esta página tiene algunos 15 seguidores. Bueno, lo que tenemos que hacer es presionar donde dice más, aquí, ahí, ok. Bueno, le damos a más. Luego de darle a más, le damos hacia abajo. Luego presionamos a invitar amigos, aquí, invitar amigos, ¿sí? Luego que le hayamos dado a invitar amigos, ustedes seleccionan la cantidad a quien quieran invitar o le dan a seleccionar todos. Le dan a enviar invitación. Aquí les haría más la flechita. Aquí, como quiera. Lo enviamos. Ok. Pero si un ejemplo la página no es de ustedes, un ejemplo, es una persona que ustedes lo quieren mucho, lo quieren apoyar, ustedes son fanáticos, seguidores full de ellos, bueno, lo que tienen que hacer es ir a la página. Vamos a la página de esa persona, un ejemplo. Le damos aquí a páginas que te gustan. Aquí. Páginas que te gustan. Presionamos. Ok. Aquí un ejemplo. Hay una página que es de otra cuenta. Es mía personal. De película. Esta tiene 158 seguidores. Lo que tienen que hacer es presionar aquí, donde está la flechita, ahí. Donde está la flechita. Presionamos. Luego le damos a invitar amigos a que indiquen que les gusta la página. Presionamos. Ok. Le van a presionar a todas o a la que quieran. Presionan. Ok. Y envían. Y ya, eso es todo. Espero que les guste. Le voy a dejar el enlace de mi página de memes para que vayan a visitarla y se rían un poco y se diviertan. Bueno, muchas gracias por su apoyo y nada, hasta la próxima.